Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, ketemu lagi dari DSC Project Irwan Khairullah. Di sini saya akan membahas tentang video yang beredar sedang viral, yang menghina budaya Betawi, yaitu orangnya bernama Venus yang tinggalnya di Bekasi. Dan di sini saya sedang bersama Bapak Rafi. Pak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya Rafi. Kali ini saya bersama Irwan Khairullah. Banyak pembahasan yang memang yang perlu kita luruskan gitu ya, ya Bang ya. Iya. Maksudnya gimana nih? Saya juga. Nah, di sini kan kita sebagai budaya Betawi ya, enggak, Pak? Benar, benar, benar. Nah, gimana tanggapan Baba nih sebagai Betawi yang udah dihina budayanya dan ditantang sama Bang Venus yang lagi viral ini? Sebelumnya saya mohon maaf pada saudara Venus. Kita ini memang sebagai warga Betawi cuma memohon ya kepada Bang Venus itu tidak ya apa ya, maksudnya tidak membedakan antara suku dan ras. Kita ini kita orang Betawi nih ya. Jadi, selalu menjaga ketertiban, kebersamaan dengan siapapun ya. Kalau saudara bilang kita itu bodoh, itu salah. Tidak semua ya orang Betawi itu bodoh. Terutama kebudayaannya yang memang kita selalu mempertahankan gitu loh. Jadi kita kalau bisa nih ya saling menghargai aja, menghargai. Bener, Nah, bener, itu. kata Bapak Rafi. Ya, ya kan? Kita di Betawi, semua tinggal di Betawi. Hargailah gitu. Orang-orang Betawi ini gitu. Karena Hormati. kita juga tidak, memang ada orang bilang kalian jual, kita beli. Kita beli. Ya, gitu ya. Tapi tolong kita tidak pernah menghina atau menjatuhkan masing-masing ras, baik itu dari ras Jawa, Sunda, Sumatera, segala macamnya. Kita di sini di tanah Betawi itu harus memang saling menghargai, rempuk aja, saling mendukung gitu loh. Ya kalau Anda bicara soal misalnya orang Betawi itu bodoh, ya kita juga nih orang-orang Betawi nih kita nih. Banyak yang nggak terima lah, tersinggung lah. Banyak yang orang Betawi juga yang jadi orang, boleh dibilang kayak gitu ya. Jadi orang dan ini itu. Yang penting kita punya prinsip nih orang Betawi nggak ngusik orang. Benar, benar nih kata Baba Rafi ini. Nggak ngusik orang. Jadi tolong jangan diusik gitu. Karena kita semua ini tinggal di tanah Betawi. Tanah Betawi. Ini Jakarta, ya, Jakarta. Walaupun ada di pinggiran, tetap kita Jakarta. Budaya kita ini tetap harus kita lestarikan, Lestarikan. dipertahankan, Pertahankan. supaya nggak hilang. Benar, benar. Kan gitu ya? Iya, iya. Nah ini juga nih semua yang kita nih orang-orang Betawi, tolong deh diberesin lagi nih kalau orang-orang seperti ini gitu ya. Cuma saling menghargai. Jangan pakai kekerasan ya, Jangan kalau bisa. sampai apa ya kita itu adu jotos gitu loh. Udah nggak zamannya kayak gitu. Zamannya sekarang ini kita ayo kita majuin apa yang kita bisa. Tuh gitu. Jadi Apa ibarat yang kita mampu, kita buktiin tuh. Ibaratkan pepatah ya Pak mengatakan Betawi itu main pukulan, tapi juga main pikiran. Nah, ya kan? Ya orang kan kagak bisa. Kita juga mentang-mentang orang Betawi kagak bisa mentau-tau main pukul, kagak bisa. Kita pakai pikiran Pikiran dulu. juga. Kira-kira ini kita mau lakuin bener apa kagak? Nah, benar, benar. Bisa diterima apa kagak sama orang? Nah. Kan begitu. Iya. Kalau buat nanti nyakitin orang, nyusahin orang, ya nggak perlu deh kita lakuin. Ya kita kan bisa, ayo siapa aja boleh gabung dengan kita. Iya. Ya kan gitu. Jadi ya kita nih yang sebagai orang Betawi juga, ya, kalau ngomong kayak gitu ya banyak deh kagak terima. Ya, bukan main tang-tangan, kita udah nggak zaman perang lagi. Kita zamannya saling mendukung. Apa yang kita bisa itu kita buktiin. Kita negara Indonesia nih udah dikenal nih dengan luar-luar, kita orang yang paling sopan, paling ramah, segala macamnya tuh. Jangan kita rusak lah. Betul. Ya kan kayak gitu. Coba deh. Sekarang kita kan lagi tenang-tenang ini, memang banyak orang bilang orang Betawi itu kayak gini gitu. Katanya dan gitu ya. Ada yang bilang orang-orang tuh orang Betawi itu katanya ngabisin bisanya ngabisin banda orang tua, ya kan? Banyak. Kerjaannya tidur mulu. Itu udah pasti. Ada yang bilang orang gitu. Banyak itu. Ya kita terima. Memang tidak semuanya kayak gitu. Ya, nggak semuanya nggak. Tergantung orangnya ya. Tergantung bagaimana ngedidik orang itu. Kalau dia bergaul, nggak mungkin dia seperti itu. Ya nggak, orang Betawi aja, orang apa juga sama ya nggak? Orang, ya makanya orang semua orang juga sama, pasti gitu juga intinya. Yang gitu. Terpentingnya kan kita ini, makanya gue bilang tadi, tolonglah jaga, hargai seseorang, hargai, jangan bawa-bawa suku lah, suku, ras. Ya, rasnya, agama segala macam, jangan. Kita hidup di negara Indonesia yang damai, rukun. Kalau bisa kita bangun ya Indonesia. Nah, iya kan? Iya. Kita bareng-bareng bangun. Apa yang perlu kita bangun nih? Apa yang perlu kita berjuangkan? Iya kan? Iya, kayak benar. Gitu. Jangan sampai dilihat orang, wah kita begini-begini. Iya emang. Banyak orang bilang orang Betawi ngabisin banda orang tuanya. Katanya ya, begitu kan? Ya. Katanya gitu. Lah kan kita lihat zamannya. Kalau dulu zaman-zaman pitung, iya. Oh, kebun lebar, ini bisa dia gitu ya. Nah sekarang kan boro-boro, karena keperluannya juga banyak. Negara kita boro-boro. Iya kan? Istilah katanya gini loh, negara kita nih udah semakin maju, ya kan? Mau nggak mau kita memerlukan ini penting pendidikan, pinter harus gitu. Kita kan perlu modal. Nah, mau nggak mau buat ini, buat itu. Habis emang kita punya bandai segitu, kita anak kita banyak ya orang Betawi, iya enggak gitu. Ya kan? Kayak gitu. Jadi tolong kita dikaji ulang. Jadi saya mohon nih ya yang ngomong kayak gitu, tolong deh dipikirkan lagi sejarah jernih. Jangan kita bawa-bawa gini lah suku dan ras itu, jangan. Apalagi sampai ngejatuhin orang. Itu loh. Kalau saya pribadi ini enggak. Pokoknya yang penting kita hidup rukun, di mana aja kita ada, ya kita hidup rukun. Gitu loh. Iya, intinya gitu. Karena ya. Setiap manusia itu kan punya prinsipnya yang berbeda. Berbeda-beda. Perbedaan prinsip, keinginan, ya kan semuanya itu berbeda. Nggak mungkin kita sama-sama Betawi juga beda. Nah, yang pengen kayak gini, pengen gini, apalagi dengan orang lain. Makanya kita ini suruh saling menghargai. Yang jelek ya jangan kita ambil, kita pelajari. Nah, kalau yang bagus ya kita ambil, kita pelajari. Dari mana aja, gitu loh. Iya. Itu penting kan? Nah, kayak gitu, Bang. Jadi intinya gini ya, Be. Ini buat pengalaman nih, buat Bang Venus ya kan? Iya, buat pengalaman aja. Kedepannya insya Allah bisa diperbaiki lagi, dikaji ulang lah. Apa yang kita mau kita omongin, apa yang kita mau sampein. Kalau memang punya inspirasi apa nih, coba deh diomongin dengan baik gitu. Jangan langsung tas kayak gini gitu ya. Ya kayak gitu sih kalau menurut Pak ini kayak gitu. Itu pesan-pesannya ya. Ya, pesan-pesannya. Pesan buat Bang Venus nih yang lagi viral itu ya. Nah kayak gitu aja. Dan sekarang ini apa nama? Oh iya, Abang punya channel YouTube ya? Ayah juga punya. Punya ya? Punya. Ayah juga lagi ngangkat juga nih kebudayaan Betawi, supaya bahasa Betawi itu juga nggak hilang gitu ya. Iya. Gimana ceritanya sederhana kok. Kalau Betawi itu sederhana, nggak perlu yang muluk-muluk, kagak. Iya. Nah, Cuma memang orang Betawi ini kita tahanin aja. Kita nggak mau nih Betawi ini hilang gitu aja. Nah, kita harus lestarikan budaya Betawi. Siapa aja boleh, baik suku apa kek, bangsa apa kek. Kalau dia mau melestarikan, silakan aja. Yang penting baik. Yang penting orangnya enak. Nah, enak. Oh, saling menghormati, saling menghargai. Nah, kita juga kan nggak menutup kemungkinan ya. Nah, benar-benar. Budaya mana kita pelajarin, kita ambil kalau itu baik. Emang buat kita mah kan ilmu tuh buat kita juga. Ya, bener. Nah, itu maksudnya ya Bang ya. Nah, Babe ini cuma ngomong kayak gitu aja. Ya, kalau misalnya Babe salah ya, kalau bukan mau dimaafin, kata-kata yang mungkin kagak pas nih, kagak pas gitu ya. Mohon dimaafin aja deh. Ya untuk teman-teman saudara-saudara ini ya, saudara kayak yang lagi nonton ya. Lagi nonton yang memang orang Betawi, tolong gitu ya. Ditahan kesabarannya, dikasih pengertian ya, kita ini udah nggak zamannya lagi gontok-gontokan, enggak. Ya. Kita bersaing boleh, tapi yang cara wajar, yang positif. Ya jauh-jauhin deh. Kita udah nggak zamannya lagi, kita harus saling, siapa nih yang bisa membangun ini, kita pertahan yang jelas nih, kita harus pertahankan Betawi. Pokoknya Indonesia itu bermacam suku budaya, bangsanya ya, budayanya ya, macam segala saling macamnya, ya kan? Iya, kita saling menghargai lah intinya. Harus bangga tinggal di Indonesia, di negara kita ini gitu Bang. Iya. Oh iya, nama channel YouTube-nya apa Pak? Ayah punya ada RV channel 21. RV 21 nanti saya tulis ya. RV 21, kemudian ada FC 21 ya. FC 21. FC 21. FC 21. Ya. Kalau yang satu kan Raffi channel. Itu untuk ya ngevlog sama explore. Oke. Tapi baru mulai aja ini mah, baru-baru. Ya udah, sekian nih Pak ya. Kita udah banyak-banyak ngobrol tentang Bang Venus. Makasih udah diluangkan waktunya nih. Ya, saya juga merasa kagak enak ya gitu. Cuman alhamdulillah dapat diundang juga nih sama saudara kita untuk ya sekedar ngobrol-ngobrol ya sambil ngopi gitu. Kebetulan kita juga lagi jalan gini. Ya, mudah-mudahan apa yang air sampai ini bisa diterima, dipelajarin gitu ya. Yang kita yang udah lah gitu. Ambil positifnya aja, negatifnya buang ya. Ya udah, dari ayah mah gitu aja. Sekali lagi ayah minta maaf kalau memang ada kata-kata ayah yang kagak pas gitu loh, kagak pas, kagak ngenain, mungkin salah, ya tolong dimaafin. Gitu aja. Makasih ya, Be. Ya, untuk ini luang waktunya. Oh ya udah, untuk bergemar DSC Project, sekian dari kami podcast ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.